Ita halo serimónia omenajen modesta ba isin-mate saudoza Ajunta. Saudoza Ajunta, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Sekretáriu-Jerál do PNT, Kamarada Florentina da Conceição Pereira Martins Smith Wibere Mura, iha sede Komité Sentrál Fretilin, terça-feira, 26 de agosto de 2025. Ha'u-nia respeitu ba lideransa, kamarada prezidente e esposa, kamarada sekretáriu-jerál, adjuntus sekretárius-jerais, vise-prezidentes, membru Komité Sentrál ne'ebé prezente, Komisaun Nasionál Jurisdisaun, estrutura Komisaun Polítika Munisípiu ne'ebé prezente, to'o postu, suku no aldeia, OPMT ho estrutura tomak, JF ho estrutura tomak, organizasaun filiál sira hotu, ba kamarada sira hotu, espesiál ba família enlutada. Ho respeitu, permisaun tomak ha'u konvida ita hotu hamriik ho respeitu, hodi hanaru hinu partidu, e fó ramelau. Tuirmai, ita hotu hakmatek. Sei iha minutu ida hakmatek ne'ebé sei dirije husi Prezidente do Partidu, kamarada Doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Kamarada Sekretáriu Jerál, Deputadu Doutór Mari Alkatiri, kamaradas adjuntus, kamaradas vise-prezidentes, membrus Komité Sentrál Fretilin nian, kamaradas órgauns sentrais ou PNT nian, prezente nian, familiares sira husi saudoza Florentina Semedo, familiares sira hotu ne'ebé mak prezente. Kamarada Florentina Semedo, husik hela ita hotu, i ohin nia mai iha uma ne'e rasik. I será a última vez dala ida atu la fila tan mai iha uma ida-ne'e. Tanba ne'e ita hotu mai hamutuk memória ba nia liuhusi minutu de silénsiu. Entaun ha'u husu ba ita hotu minutu silénsiu ha'u. Minutu hakmatek hotu. Tuirmai ha'u konvida kamarada Anita atu dirije orasaun ba ita. Kamarada sira, iha situasaun triste ida-ne'e, ita fó hodi hamahan sira fali katak tempu ida-ne'e todan, maibé ho orasaun buat hotu-hotu sei nafatin. Hodi Pai, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Aman Maromak, iha situasaun sira-ne'e ami hatene katak krús ne'ebé oan kiak sira simu, família tomak simu, família partidu sira simu todan. Maibé ami entrega hotu-hotu ba Ita-Boot nia liman. Ami rora atu durante ami-nia moris tomak, liuliu Tia Smith ninia moris tomak ne'e nu'udar umanu ne'ebé karik halo sala kontra ita-nia ukun-fuan ruma, hamutuk ho nia aman-rohan atu perdua nia sala tomak, hatudu ba nia dalan loos, no hili mós nia atu hola parte iha meza reinu lalehan nian. Sura mós nia sakrifísiu tomak ne'ebé durante nia halo nasaun ida-ne'e. Tau matan ba ami hotu ne'ebé mós oras ne'e sei la'o iha mundu ne'e, atu ami ida-idak bele hetan grasa salvasaun no grasa isin-di'ak nian. Tau matan liuliu ba oan kiak sira atu sira bele forsa, no tau matan ba organizasaun OPMT ne'ebé lakon sira-nia sekretáriu jerál. Sira bele kontinua hili dalan ne'ebé durante ne'e ita aban hanorin hela. Haree bensa ba ami hotu ne'ebé iha ne'e, no haree bensa ba ami-nia lideransa sira atu sira bele kontinua didi'ak. identifika ami tuir naran loos. Ami harohan hodi Amu Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santo. Dai-nos, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Di'ak, ita konvida doutór Leo hola fali. Tuirmai husi ita hotu hakmatek, hodi rona biografia, husi memória saudoza Florentino Schmidt, ne'ebé mak sei halo leitura husi kamarada Renata de Jesus. Tuirmai, permite ha'u lee jornál da saudoza Florentina da Conceição Pereira Martins nia tinan, bazeia ba entrevista ne'ebé mak nia fó iha tinan 2011 ba Komisaun Peskiza no Hakerek Livru, Buibere Hamriik Ukun Rasik An. Ninia autobiografia, pájina 8 de'it, ho títulu Ha'u-nia Jornada ba Luta Libertasaun, ne'ebé nia husik hela iha nia laptop ho ninia CV, kompleta ho informasaun husi família no ninia kamarada sira husi ONITIM, OPJT, OPMT no FRETILIN. No mós husi Parókia Imaculada Conceição de Balide, no Korpu de Escuteiru Katóliku de Timor-Leste, Agrupamentu Kurima, Balide, hato'o informasaun kona-ba Buibere Florentina nia vida relijioza. Buibere Florentina da Conceição Pereira Martins Schmidt, ho kódigu Murak, moris iha Dili, loron 9 fulan Setembru iha tinan 1958, iha Lahane Orientál Lian-Batabesi, Dili. Oan datoluk husi saudozu Mário José Henrique Martins no saudoza Domingas da Conceição Maia Martins. Oan sira seluk husi aman-inan hanesan maka saudoza nia maun Armindo Fontes Passos Martins, biin Florinda Martins, alin Teresa Martins, no alin Francisco Martins, ne'ebé mate hotu ona. Ninia alin ikun mesak mak sei hela maka Laura Sarmento Martins, ne'ebé sei moris. Iha nia jornada moris, Buibere Florentina fó no simu domin husi nia kaben saudozu José Schmidt. No sira iha oan rasik mane na'in-tolu no mate-bian hotu ona. Maka Miguel Martins Schmidt, Rafael Martins Schmidt, no António Martins Schmidt. Maske sira lakon sira-nia oan rasik na'in-tolu, wainhira sei kosok oan no mós iha saudoza nia knotak, iha ai-laran, saudoza Florentina ho nia kaben saudozu José Schmidt nia domin buras para fatin hodi hakiak fali oan na'in-sia. Maka hanesan tuirmai: mate-bian Edgar Ricardo, Sónia Ricardo, Dircia Martins, Mário José Manuel Martins Soares, Marcos Isídio Natalino Soares, Nércia Martins Soares, matebian Benita Martins Soares, Lisete Preciosa Martins Soares, no João Coelho. No ikus mai, iha bei-oan 11, mai husi oan hakiak sira. Buibele Florentina remata edukasaun primária iha tinan 1971, iha Koléjiu Madres Canossianas Paliti. No kontinua ninia estudu pré-sekundáriu iha Eskola Téknika, no iha tinan 1974, frekuenta hela kuartu anu ensinu sekundáriu iha Externato de São José, bainhira akontese golpe Estadu iha Portugal. Golpe 25 Abril 1974, koñesidu nu'udar Revolusaun Eskravus, hakotu rejime koloniál faxista Salazar, no prosesu deskolonizasaun, hahú kedas iha kolónia portugeza sira hotu, inklui iha Timor Portugés. Timoroan adultu sira haruka kamalu, organiza an, no iha fulan Maiu nia laran, mosu organizasaun tolu ho objetivu oin seluk. Kontinua ho Portugal, ka ukun rasik an, ka integrasaun ba Indonézia. Entretantu, ho liberdade espresaun ideia tama ona, estudante sira mós organiza an, no harii organizasaun estudantil dahuluk hanaran UNETIM, União Nacional dos Estudantes Timorese. Iha 14 Outubru 1974, ofisialmente ho karáter apartidáriu, maibé hametin an kedas ho influénsia maka'as husi formadór sira ba área oioin, ne'ebé membru Komité Sentrál Fretilin, hanesan Hamis Basarewa Hata, Vicente Reis Sade, Venâncio Gomes Serra, Inácio Fonseca Sola, António Duarte Carvalho Maulear, Jafar Alkatiri, no Roque Rodrigues Maubeko. Membru UNETIM 1974-1975 sira, dezignadamente Eusébio Corsino, Paulo Amaral no Faustino Cardoso, konfirma katak Buibere Florentina hola parte mós iha UNETIM. Ne'ebé hanesan estudante joven sira seluk, Buibere Florentina hahú nia formasaun polítika husi UNETIM. No iha ne'ebá mak sira hotu aprende sai ajente revolusionáriu ne'ebé Fretilin forma hodi integra iha Brigada Revolusionária sira Fretilin nian. Ne'ebé tun ba povu hodi mobiliza ba opsaun ukun rasik an. Hanorin lee no hakerek ho métodu Paulo Freire, oinsá hasees an husi moras, hala'o to'os ho espíritu ajuda malu, no aprende mós husi povu nia matenek no kbiit iha área oioin. Buibere Florentina deside afilia mós ba OPJT, Organização Popular da Juventude Timor, organizasaun masas harii husi Fretilin iha 14 de junho 1975. No husi ne'e mak nia hahú ninia militánsia iha Fretilin. No aprende liután husi ko'alia iha palku polítiku, hodi halo esklaresimentu no ajitasaun polítika ba populasaun sira. Tuir entrevista to'o iha 2011, Buibere Florentina hahú ninia atividade dahuluk haklaken kona-ba papél juventude nian. Iha tinan 1975, hamutuk ho mane no mós feto maluk na'in-rua, Madalena Lobato Aneka ho Elda Lobato, iha suku Karaumate. Molok izolasaun Indonézia, Buibere Florentina dedika an ba Parókia Imaculada Conceição de Balide, nu'udar katekista ba katekúmenu sira, atu bele ensinu sakramentu batizmu, primeira komuñaun no krizma entre atividade sira seluk parókia nian, haktuir Mana Rosalina Dias. Hafoin invazaun Indonézia, família deside evakua ba ai-laran no durante tinan 10 resin. Tuir ninia autobiografia, Puiberi Florentina foka liu ba servisu OPMT nian, no simu asume kargu tuirmai. Iha setór Sentru-Norte, iha estrutura OPMT hatuur iha zona B, Limidoe, Aileu, ho Puiberi husi Aileu, Maria da Silva, nu'udar sekretária OPMT, Puiberi Florentina asume kargu nu'udar primeira vise-sekretária OPMT. Organizasaun Massas Fretilin harii iha 28 Agostu 1975, ne'ebé ho objetivu prinsipál mobiliza feto ba luta libertasaun nasionál. No liuhusi ninia partisipasaun ativa, ida-idak bele emansipa an nu'udar mós parseira válida ba mãe sira-nian iha aspetu hotu-hotu luta koletiva povu nian. Tanba bombardeamentus, sira na'in-rua muda fali ba sira-nia atividade ba zona Betulau, halo parte mós Aileu, to'o finál tinan 1977. Haktuir orientasaun membru Komité Sentrál Fretilin Afonso Reitor nian, Puiberi Florentina muda ba Sentru-Súl, zona Aituha Boot Aas. No iha ne'ebá kontinua asume knaar nu'udar primeira vise-sekretária iha estrutura OPMT, no servisu ho Puiberi Lígia de Araújo nu'udar sekretária, no ho Helena Saldanha do Rego nu'udar segunda vise-sekretária. Tuir depoimentu husi alin Nicole Laura Martins, iha 24 Agostu de 2025, foin daudaun ne'e, sira-nia inan doben mate iha tinan 1978 iha ai-laran, iha parte Sarin Aas nian, tanba hetan estilhasus husi bombardeamentu Indonézia. Tuir CV ne'ebé saudoza halo rasik, Forsa Militár Indonézia, Komandu Batallaun Yunut 700 iha Aas, kaptura Puiberi Florentina iha 25 de Janeiro 1979. No Puiberi Florentina hetan kedas detensaun preventiva iha Komandu Koramil Same. Iha 28 de Marsu 1978, mak Puiberi Florentina tun mai Dili, ho ninia kaben José Smith, no alin ikun Laura Martins. Maibé la moris an mate tanba tenke aprezenta an beibeik ba Koramil Dili Oeste durante tinan 2. Nune'e mós nia kaben tama iha kadeia to'o tinan 1982. Maske hasoru situasaun difisil iha tempu ne'ebá, Puiberi Florentina besik an nafatin fila fali ba Parókia Balide, no kontinua halo ninia knaar dahuluk, aleinde partisipa iha eskutismu katóliku, agrupamentu Marantá, hamutuk ho ninia kolega sira hanesan Tomás Ribeiro, Mati Biana, Dona Maria Freitas, Olga Batista, no Lourdes Santa Matibian. No envolve an mós iha seksaun Caminheiros, Seniores no grupu korál. Husi 1982 to'o 1999, hala'o knaar nu'udar funsionária públika Indonézia nian iha Dili, maibé moris ho esperansa katak Timor-Leste sei no tenke ukun rasik an. Entretantu, ho reorganizasaun rezisténsia iha nivel nasionál, ho CNRT Rezisténsia nu'udar órgaun suprapartidáriu, hafoin Konvensaun Timorense iha diáspora iha Portugal, dia 24 a 25 abril 1998, kuadrus no militante Fretilin balu deside hatais kamizola temporária CNRT Rezisténsia. Atu hatán ba nesesidade halibur liután nasionalista sira seluk ba kauza koletiva ida. Hetan lalais objetivu okur rasik an. Ne'ebé, Biberi Florentina deside simu naran nu'udar membru sekretariadu Frente Polítika Interna ka SPI, no vise-sekretária OMP CNRT Rezisténsia. Husi 2000 to'o 2001, Biberi Florentina hala'o naran nu'udar membru sekretariadu administrasaun no tezoureira CNRT Rezisténsia nian. Hafoin disolusaun CNRT, iha 9 de junho de 2001, Biberi Florentina fila kedas ba nia uma rua Fretilin. Organizasaun ne'ebé hanorin no haklean ninia nasionalizmu no patriotizmu, importánsia unidade nasionál, emansipasaun feto no inkluzaun sosiál, ho misaun atu liberta pátria no povu husi justisa sosiál. Iha Kongresu Nasionál Fretilin dahuluk, hala'o iha Dili iha tinan 2001, Biberi Florentina soi kedas kargu nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin no membru Sekretariadu Polítiku Permanente ka SPP. Ho ekivalénsia ne'ebé hetan husi Eskola Katólika Paulo VI ba nivel sekundáriu, Biberi Florentina deside estuda tan hodi hasa'e ninia kapasidade pesoál iha tempu ukun an. No nia konsege kompleta lisensiatura iha Ekonomia no Jestaun iha tinan 2007. Tuirmai iha tinan 2017, kompleta mestradu iha Ekonomia no Jestaun Aplikada. Husi 2003 to'o 2012, Biberi Florentina servisu iha Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, ho kargu oin tuirmai: Diretora Nasionál Administrasaun no Finansas, Diretora Nasionál Peskiza no Dezenvolvimentu, Diretora Nasionál Turizmu, Diretora Nasionál Indústria, Diretora Jerál em Exercício, Inspetora Inspesaun Alimentár Ekonómika, to'o 30 de agosto de 2012. Entre tinan 2012 to'o tinan 2017, Biberi Florentina asume kargu nu'udar deputada terseira lejizlatura bankada Fretilin. Akumula ho knaar espesífiku nu'udar membru Komisaun Finansas Públikas, prezidente Grupu Mulheres Parlamentares, vise-prezidente Komisaun Inkéritu Parlamentár, no membru Komisaun ba Asuntu CPLP. Husi tinan 2017 to'o junho 2018, halo parte sétimu Governu Konstitusionál, nu'udar Ministra Solidariedade Sosiál, hili husi Primeiru-Ministru RDTL, Doutór Mari Alkatiri. Hafoin Sekretáriu-Jerál UPMT, Melita Alves Pigia, hetan susar iha 24 maio, tinan 2021, Biberi Florentina maka asume kargu temporáriu nu'udar Sekretária-Jerál interina UPMT. Tuirmai iha kuartu Konferénsia Nasionál UPMT hala'o iha dia 11 to'o 13 de fevereiru 2022, liuhusi eleisaun sekreta, konferensista sira hili Biberi Florentina nu'udar Sekretária-Jerál UPMT ba mandatu tinan 5. Husi tinan 2018 to'o hakotu iis, Biberi Florentina mós partisipa ativamente iha Korpu de Escuteiros Católicos de Timor-Leste. Agrupamentu Kurima, Coração Imaculado de Maria, Baleni, nu'udar dirijente ka xefe ida ne'ebé ho lema: Serbí no la hein simu kore. Iha estrutura Kurima, Buibere Florentina kaer nu'udar primeira adjunta agrupamentu no fó kontribuisaun boot ba Korpu de Eskuteiros Católicos da Arquidiocese Metropolitana Dili nian, hodi hatuur estrutura rejionál Arquidiocese Dili nian. Buibere Florentina husik hela mós istória ida nakonu ho memória furak no murak iha eskutizmu katóliku Timor-Leste. Iha nivel parókia Balide, Buibere Florentina envolve an mós iha estrutura Konsellu Pastorál Parokiál, nu'udar membru importante iha Komisaun Pastorál Família nian, hodi haklaken Na'i nia liafuan di'ak ba komunidade sira, liuliu ba sira mós baze kristaun. Saudoza Florentina sempre Katólika lia menon ba ki'ikoan, adolexente, joven iha família sira katak: Iha ita-nia moris, ita presiza no hatene serbí Maromak, pátria no maun-alin sira. Importante mak hatene fahe no jere tempu ho didi'ak atu saida mak hakarak oferese. Fó ho fuan ho laran, maski ki'ikoan, maibé ho folin boot. Iha nivel estrutura munisipál Fretilin nian, Buibere Florentina hala'o mandatu dala rua, husi 2012 to'o 2017, no husi 2017 to'o 2022, nu'udar koordenadora Fretilin munisípiu Dili. Iha nivel estrutura nasionál, asume kargu nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin ba mandatu dala lima ona. Membru CPN iha períodu balu. Iha ninia mandatu dala lima nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin, lideransa husi Buibere Florentina murak nu'udar membru CPN no adjunta ba dahuluk ba Sekretáriu Jerál Fretilin, Doutór Mari Alkatiri, ba mandatu 2023, 2028. Iha loron 28 de novembro de 2006, saudoza Florentina simu kondekorasaun Orden Nicolau Lobato husi Estadu Timor-Leste, nu'udar veterana ne'ebé fó ninia partisipasaun ba luta libertasaun nasionál ba rai doben Timor-Leste. Saudoza Florentina murak hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha loron 22 fulan Agostu 2025. Saudoza husik iha kalan responsabilidade sira ne'ebé nia simu, maibé ninia legadu polítiku nakonu ho dedikasaun ho sakrifísiu rohan-laek ba Fretilin. Sei hatutan ba beibeik husi jerasaun joven sira ne'ebé milita iha Fretilin ohin loron. Husi juventude Fretilin no OPMT, organizasaun masas rua Fretilin nian, no mós husi organizasaun afiliada sira seluk. Adeus, kombatente berani no determinada, kerida kamarada Buibere Murak. Deskansa hakmatek ho ami iha ami-nia orasaun. Obrigada. Tuirmai, sei iha lia agradesimentu husi família ne'ebé sei hato'o husi Señór Virgílio Smith Claro. Antes atu hato'o agradesimentu, ha'u husu autorizasaun ba fó, bele permite ha'u utiliza termu saudasaun tuir Fretilin. Obrigadu. Ho respeitu ba kamarada Prezidente do partidu i Prezidente do Komité Sentrál da Fretilin, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, kamarada Sekretáriu-Jerál do partidu, doutór Mari Alkatiri, kamaradas membrus do Komité Sentrál, kamaradas membrus da OPMT, da OPJT e todos os componentes deste grande partido. Ha'u lori família saudoza kamarada Florentina da Conceição Correia Martins Smith espresa ami-nia profundu sentidu de gratidaun i agradesimentu wa'in ba kamarada Prezidente no kamarada Sekretáriu-Jerál da Fretilin, liuliu ba membrus OPMT ninian, ne'ebé durante saudoza hakotu iis, presta kedas apoiu, asisténsia no atensaun tomak ba ami, hodi asiste saudoza nia prezensa, embora defunta, iha ami-nia família. Ami simplesmente la iha liafuan seluk atu hato'o iha oportunidade ne'e. Do fundo do coração, ami espresa ami-nia profundu sentidu de gratidaun i agradesimentu ba Komité Sentrál da Fretilin, a todos os seus membros. Obrigadu, senhor Prezidente. Di'ak, tuirmai ita hotu sei rona dedikatória ba dala ida ne'ebé hakerek husi eis-Sekretáriu-Jerál da OPMT, kamarada Rezina, ho nia títulu Florentina da Conceição Pereira Martins Smith, ne'ebé maka sei hato'o husi kamarada Rosa Ângela. Ami konvida mai oin. No sei akompaña ho vídeo badak kamarada Florentina nian, depois de hotu sei iha múzika ida. Foste embora sem nada nos dizer, camarada Florentina. Libertaste deste mundo com uma peregrina de esperança. Ó Deus, recebe a alma desta vossa serva na mansão celestial. Rogamos para que ela descanse em vosso reino. Elevamos nossas preces pelo seu descanso eterno. Nas agruras desta vida terrena, choramos a tua perda. Tu já estás no céu das nossas buscas. Inesquecíveis são os momentos em que trabalhamos juntas na nossa sede. Não mais nos voltaremos a ver neste mundo errante. A tua atitude, a tua dedicação e o teu zelo pelo trabalho perdurarão em nós para sempre. Deixaste-nos num momento em que ainda tanto precisávamos de ti, ao prepararmos para celebrar os 50 anos da OPMT. Cristo te chamou cedo demais porque te amava. O nosso destino é só teu. Ele é o autor das nossas vidas. Neste mundo passageiro, em que a nossa peregrinação é provisória, camaradas, amigos e familiares, em especial o corpo da Organização Popular da Mulher Timor. Em pranto, unimo-nos no pesar e na dor de todos os que te amam. Impossível esquecer a tua amizade. Camarada Florentina Semedo, nossa saudosa secretária-geral. Agradecemos por tudo, sobretudo pela tua dedicação incondicional à causa maubere. O teu lugar ficará sempre vazio. Restam-nos apenas recordações inesquecíveis. Pouco antes, estavas atarefada com a festa do nosso cinquentenário. Esperançosa, acreditavas que tudo corria bem e com sucesso. Realizavas programas e preparativos para celebrações. Embora o tempo fosse curto, todas esperávamos que tudo corresse bem. Incomparável era a animação de todas nós, cada uma dedicada ao seu trabalho. Rasgou-se, porém, em nós uma nuvem de profunda tristeza, ao recebermos a dolorosa notícia da tua partida repentina. Manhã triste para nós foi o dia de 22 de agosto de 2025. A Organização Popular da Mulher Timor perdeu uma mulher dedicada e capacitada. Reservaste parte da tua vida à nação, à FRETILIN e à OPMT. Tu foste sempre uma nacionalista exemplar, uma incomparável camarada. Ingratos seríamos se não reconhecêssemos a tua prontidão. Nos momentos em que a nação, o partido e a OPMT precisavam de ti, estiveste presente. Só nos resta dizer mil vezes obrigada, querida camarada Florentina Semedo. Sentiremos profundamente a tua falta na organização dos festejos dos 50 anos da OPMT. Mantiveste sempre a tua personalidade como uma boa líder. Indiscutível foi a tua entrega incansável como membro do CCF e da CPA, como secretária-geral adjunta da FRETILIN e secretária-geral da OPMT. Teu trabalho incansável pelo partido e pela OPMT ultrapassou até as tuas próprias forças. Hoje, restam-nos apenas as memórias que jamais serão esquecidas. Adeus. Até um dia no céu. Nossa irmã, nossa amiga, nossa camarada e nossa saudosa secretária-geral da OPMT. Nossos corações choram de tristeza e dor ao dizermos adeus para sempre, camarada Florentina Semedo. Adeus, adeus, adeus. Obrigada. Tuirmai ita hotu halo mate, sei halo intervensaun husi lideransa grupu partidu, ho respeitu konvida Sekretáriu-Jerál, kamarada doutór Maria Patrícia. Kamarada Burak, ha'u-nia liafuan dahuluk ba kamarada Burak no família Burak, família doben, família Oso-Ne'e. Ita hotu mai iha kamarada prezidente, kamarada esposa, ha'u rasik, membru Komité Sentrál, ho kamarada sira hotu. Mai, ita hotu mai para susar, tanba lakon kamarada ida ke halo nia jornada kompletu, jornada ida ho luta, i mate hamriik. Nia isin kotuk hamriik, i servisu, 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 nia isin kotuk. Ne'e valór importante ida ke ita bele fó militante sira hotu ba kuadru sira. Enkuantu ita moris, ita serví. Serví igreja, serví komunidade, serví partidu, serví nasaun. Ne'e mak kamarada Burak. Onra boot, orgullu boot. Frente iha, i hanoin ha'u iha serteza absoluta. Orgullu boot ba família Burak, kamarada Burak. Ita mai, hotu dehan, mai ho laran triste, tanba ita lakon. Ha'u ajuda. Ne'e signifika ke iha ha'u-nia ekipa de traballu, ha'u lakon ema ida ke importante. Sai husi militante, husi ativista ba militante, militante ba líder, líder ba to'o sekretáriu-jerál OPMT, adjuntu sekretáriu-jerál. Lakon ida ke bele husik tempu susar ba ita hotu, ba ha'u rasik atu preenxe, de fato, atu kontinua banati tuir nia. Biar nune'e, ha'u bele dehan, ha'u la fó adeus kamarada Burak. Kamarada Burak, ita sei kontinua hotu, ha'u só bele fó até sempre, ha'u la fó adeus. Tanba, bainhira ita moris, ita mós presiza iha referénsia. Bainhira ita moris para kontinua ita-nia luta, ita presiza referénsia ke di'ak. I kamarada Burak, ba ita hotu, primeiru, konfere tomak referénsia, referénsia di'ak, di'ak tebes durante nia jornada. Tanba ne'e, ba família enlutada, ita hotu enlutada. Mas ba família direta enlutada, ne'e, korajen nafatin, ha'u fiar katak oan be oan, ha'u haree be oan iha ne'ebá, ha'u koñese di'ak tebes, nia mós koñese di'ak ha'u. I ohin ita hotu. Ohin ita sei lori kamarada Burak atu bá halot, atu bá hakoi. Halot iha ne'ebé? Iha jardín, la'ós iha rate. Signifika katak nia memória sei buras nafatin, nia ezemplu sei iha nafatin para atu fó mai ita ke kbiit boot liu atu kontinua prosesu ida-ne'e. Saida mak mehi liu, boot liu mak ida-ne'e. Atu kore feto husi dupla konmemorasaun, i atu kore povu tomak husi konflitu, husi guerra. Ne'e mehi nian, mehi Fretilin nian, mehi kombatente lutadór sira-nian. Tanba ne'e ha'u laran bele susar tebes, ha'u Ha'u até halo ezersísiu boot para bele ko'alia ohin. I ha'u lakohi atu tau matan-ween ba matan-ween, ha'u hakarak hasai. Simu matan-ween, i tau abrasu ba korajen. Ba ida-ne'e, família foun, korajen ba família tomak, korajen ba ita hotu. Obrigadu. Agora, o presidente pode abrir para aplausu para os nossos amigos. Obrigadu. Tuirmai ita sei rona intervensaun husi prezidente do partidu, kamarada doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Kamaradas, familiares husi saudoza Florentina da Conceição Pereira Martins nian. Kamarada Sekretáriu-Jerál da FRETILIN, doutór Mari Alkatiri. Kamaradas adjuntus, kamaradas vise-prezidente FRETILIN nian, membrus Komité Sentrál, kamaradas líderes OPMT nian, órgauns sentrais sira hotu, juventude ne'ebé partisipa diretamente iha serimónia ida-ne'e. Ho reprezentante família, irmaun Virgílio Smith, kamaradas líderes OPMT sira. Ita mai hamutuk iha fatin ida-ne'e atu presta última omenajen ba ita-nia kamarada Florentina Smith, naran ne'ebé maka koñesidu baibain iha fatin ida-ne'e, no bolu baibain kedas naran ida-ne'e. Ita hotu rona biografia saudoza ninian ohin, liuhusi prosesu ida ke naruk i todan tebetebes. Ikus mai ita rona mós liafuan moral husi kamarada Sekretáriu-Jerál da FRETILIN nian, ne'ebé hato'o ho orgullu no ho sentimentu tomak ba kamarada saudoza Smith nia mate. Permite ba ha'u nu'udar prezidente do partidu, atu hakarak de'it biografia kamarada Webere nian, kamarada Smith nian, ho liafuan simples ida. Ema bele mate, maibé nia memória ne'e hela. Memória sei la mate. Liuhusi liafuan ida-ne'e ha'u hakarak atu hateten ba sira hotu. Kamarada Florentina Smith, liuhusi prosesu ida ke naruk, ne'ebé nia sai hanesan ema ne'ebé sai testemuña ba faktu istóriku ida. Maibé mós ikus, nia mós sai hanesan partisipante diretu ba iha prosesu ida, prosesu de libertasaun do povu Maubere husi situasaun okupasaun militár Indonézia nian durante tinan barak ne'e. Liuhusi dalan naruk ida-ne'e, ita-nia kamarada Smith prova ninia própria kapasidade rasik, ninia militánsia atu bele sai la'ós de'it hanesan OPMT nian ka UNET nian ka la'ós hanesan de'it juventude Fretilin nian, maibé sai hanesan mós kombatente da libertasaun povu Timor-Leste no rai Timor-Leste nian. Kamarada Schmidt fó duni testemuñu vivu ida-ne'e oras ne'e. Liuhusi terus, liuhusi susar. Hakat liu pedi oioin, kamarada Buibere hamriik nafatin, hanesan liafuan ne'ebé mak ohin hakerek ne'e. Monu no hamriik fila fali. Luta kontinua nafatin, to'o tempu ba luta ne'e hotu. Tebes hotu. Kamarada Schmidt, ninia pasajen istórika maka ida-ne'e. Liuhusi susar, liuhusi dezafius oioin, liuhusi perigu oioin. Maibé kamarada Schmidt hamutuk ho nia família sira, hamutuk mós ho nia kompañeiru de luta, ho kamarada sira seluk, kontinua hamriik fila fali, hodi hakat ba oin to'o até libertasaun totál pátria ida-ne'e. Kamarada Schmidt, bainhira to'o iha tempu ida ne'ebé mak hetan pás no liberdade ba ita-nia rai, kamarada Schmidt nia dedikasaun sei nafatin hela de'it. Nia fó nafatin nia dedikasaun tomak ba iha organizasaun filial Fretilin nian ida ne'ebé boot tebes, bolu naran OPMT. Ne'ebé nia rasik reprezenta dezde hodi ne'ebé kedas kurríkulu iha tempu luta, tempu rezisténsia nian, to'o mai tempu ida pás, tempu ida liberdade nian. Kamarada Schmidt kontinua fó nia testemuña boot ida-ne'e, fó nia dedikasaun tomak ba ida-ne'e. Husi fali sorin, kamarada Schmidt la sees husi Fretilin. Já que tama iha OPMT, OPMT ninia hun ho avó maka Fretilin nian. I kamarada Schmidt ema Fretilin nian. Okupa pozisoens oioin husi be partidu Fretilin nian, dezde hodi tempu ne'ebé kedas to'o mai agora, ikus liu mak asuntu sekretáriu jerál, to'o até nia mate. Maibé liuhusi mós pozisaun oioin husi governu, husi ukun nian, ukun Timor-Leste nian. Kamarada Schmidt sempre pronta, sempre disposta para atu kontinua batalla nafatin ba libertasaun do povu. Já que libertasaun da pátria nian halo tiha parte istória nian, ne'ebé nia hakat hamutuk ho kompañeirus, ho família sira, ho mós kamarada sira parte iha tempu rezisténsia nian. Ne'e duni, maluk sira hotu, kamarada Buibere João Movete, ohin ita mai iha ne'e para bele harii nafatin ninia memória ida. Ita ko'alia de'it ninia memória liuhusi surat, ita bele dehan katak pontus de referénsia de'it husi be kamarada Schmidt nian. Maibé se ita hakarak atu loke istória tomak, kamarada Schmidt rai hela ona ba ita hotu. Tanba ne'e, Fretilin ho familiares sira ne'ebé mak hamutuk iha ne'e, ita hotu sei lori nafatin kamarada Schmidt nia memória. Para atu hateten ba kamarada sira hotu katak biar kamarada Schmidt la iha ona, maibé ninia memória sei hela nafatin ho ita para atu kontinua luta nafatin ba ita-nia rai, ba ita-nia povu, ninia moris nian. Kamarada Schmidt, ami sente orgullu, orgullu boot tebes. Bainhira kamarada Schmidt sai hanesan militante Partidu Fretilin. Fretilin husik halo rekoñesimentu boot tebes ba nia liuhusi serimónia ida. Fretilin hakarak atu presta omenajen boot tebes ba nia. Atu hateten ba familiares sira katak kamarada Schmidt maka sai hanesan ema militante ne'ebé kombatente loloos husi be Fretilin nian, nia vida tomak. Sai mós hanesan dominante ba familiares sira. Nia sai mós hanesan referénsia ba nia realizasaun pesoál no familiár nian. Liuhusi onra i glória ba kamarada Florentina da Conceição Pereira Martins Smith. Adeus, kamarada Florentina. Adeus, kamarada Florentina. Adeus. Obrigadu. Tan mai sei entrega sertifikadu de rekoñesimentu de títulu póstumu, ou sei entrega ba Dega Florentino. Ha'u konvida kamarada Ali José Souza, kamarada Laura, Ok, ha'u konvida lideransa do partidu, prezidente, kamarada sekretáriu-jerál, atu entrega sertifikadu de rekoñesimentu de títulu póstumu ba saudoza kamarada Florentina. Doutór Rodrigo, bele akompaña. Entrega ba Dega Florentino, hanesan omenajen modesta ba saudoza Florentina. Vice-Prezidente, Junta Sekretáriu-Jerál,